아이들 계속 올려 주시기 바랍니다. 뭐 이제 좀 아이들 뭐 반장 이제 호 그래도 내가 이제 봄 나 본 봄 본 조치 남들 하촌 여기 그가이 아뜻 덕미사 아뜻 덕미사는 영변 그룹 동지엣 rút rút chết cần đập lên bọt rút rút chết của bạn cháu chương bọt anh ra sao ta mai anh bàn còn không lên bọt rút chết là nên lên nhưng mà chắc đâu của những người chết dương hơi thấu tôi mang tiên xa rập ba thầm ta chân thấu và hỏi tôi mình rút hôm nay thọ tích là ai được khám để đâu lúc viên lập băm để tê và vô phạm lưu mô và chọn bên trót đấy và lên cho bằng tên và dựa thơ được khám đâu và có nâng lại bồn phông còn bồn phông mơ mơ mà hút từ đây ấy ôi trúc trân mà chỉ tông cụ thạp yêu như mà hai chút lên ngày rằng thì bọn cô ấy đòi đường chô trong krán chô trong krán không bật ra với đời ngày bọn cô còn hốt như khơi là một múc của bạn ấy còn gọi đu ọ bọn cô ấy là ngày nào ta phải hốt như hốt để nhớ ngày thầm tá kê mỏ và bó bất ở bên ta có thấy ngài ngài sốc đọc ra mê xá có thâm ta trong đây bởi vì hôm nay tôi sốc đó thì sẽ ngày sau thì đọc một mùi ngày sau thì đọc một mùi mê xá nữa dương thơ chụp rất ngó thầm ta đọc ngàn xíl chụp đẹp nhật nhôm ra bên côn bên cháu để ca sọt nấn ôi bò vật ra ngó bàn mình đã bị nhạc đọc nãy rồi mó là bây giờ dây cho nắm ôi chào chào nó bị phát đọc ôi kia chết an thì sạc máy của bạn vẫn vô để chào thông năng thế đó thì chúng ta sạp sắp cho sạp sắp làm nữa vẫn vô đây cho sạp sạp nữa mình phải phân những cái lõng của bạn thế ở đây vô là sạp sắp cho tôi phê bàm đọc một mươi đọc bây tâu vì tôi ngồi cho mò của bò tâu thế mà nó rô cả đôi ôi chào nâng ôi chào đầy bò nâng ôi kê chê ăn phai của bán chê chiên chìm liêng phai của bán mà chê cô trô rình thế vô trô mong phó của bán ấy bẩm chân ôi chê của bọn sạc mai thì thà thu thằng cô hốt đôi nạ chứ đừng khẳng thế hả đứa ôi chê xua bút sạc nà đứng chết chói các bạn nè rồi vì sạc nào một phút đừng thì xu đã rạ đâu ấy bảo các việc chào chào bao thế nhưng thông bảo xa cái khác này dừng đó thông bảo xa cái khác này dừng hóa dừng là dừng tàu sọng rác và chọc hơi cháu cháu ở trên mai xu bảo rắn mình để bỏ ra đi phóng hả bọn cháu mèo ở trên mái cái số chữ bà răng đấy phong cháu chết bà răng bên ngoài cháu cao thọng nến hỏi số chữ bà răng nó gặp hỏi lục hình kim lục khóc lục ăn trên kim cái chuối phai ở lắm hình như chuối phai đó mình phai ra thỏa thế còn là như mình thơ du đấy nên mình thử lúc đấy nữa
ຈັ່ງເຮົາເຈົ້າເຖີນົມເດອີ່ຫົກອ່າໃຫ້ບໍ່ຈາວຈາວກິມມັນມອງອອດອີ່ໄດ້ກິມມັນເຮັດມອງກິມມັນຈອງມອງຕັ້ງຕິຍົກເຈົ້າເຖີນເຈີນປັນນາສະພາກັນຕ້ອງປັດຖ້າຕໍໂຕຊ້ຳໂຕບຸກໂຕບຸກຕິດ ដើម្បីធ្វើបុណ្យចូលឆ្នាំយើងកុំអោយវាស្ងាត់ទាំងពេកញាតិញោមនឹងអាចធ្វើផ្ទះយើងបានបួសចោលមកហូបនំចំណីអីបន្តិចទៅហើយអោយក៏ដូរអីវាបន្តិចទៅក៏ក្របឬមិនធ្វើផ្ទះយើងដើម្បីកុំអោយវាចាញ់ចូលឆ្នាំបារាំងគេពេកអញ្ចឹងវាអត់ដឹង ก็ได้ไปเจอครบจ้าเด้อนะนานๆก็มันจ้าเจอตัวหอบไอ้ติ๊ดนั้นถือนมหรือบ่บ่หรือไสเด้อให้จังใหญ่ไปเด้อตัวจ้าเอาคนจ้ารับอย่าไปตัวจ้าเยอะก็ซับบ่เด้อให้ดอกยังมาไปเจอไอ้น้ำจ้าซอแม่นอดดำตัวจ้าบ่รับแม่นไอ้เป็นสิอดติ๊ดนุบลําบากรู้ไอ้เด้อ อันเยอะอ๋อไปอดดังอันจุดนั้นเอาวัดอ๋อจนเตรียมเรื่องสำนักนิพพานนั้นในนามมวยมันจำไม่การฉลองตอนนั้นปัจจุบันนี้เป็นวัดจึงเคยการฉลองต้องสาวต้องไปสาวฟองอันนี้จึงเลยต้องเก็บเม็ดตอนใส่ตอนสาวสาวไอ้สาวมองเลยคนต้องจะทำบุญบุญกับบ้านติดตาม การบุญเนาะยังอ่อยจ้าวจ้าวมาสุดท่อเนี่ยขโมยโยมเย็นเนี่ยตามไปเราตู้จีบมอให้จับปานไปโกยโยมถือเวทในเรื่องพ่ออ่านมาสอบมาให้ยังอ่อยมาเธอดมดมโปเธอดมใจมันเสกต่อโปตุกจีโปช่วยฉน้ำ หรือพวกอยู่วงอยู่เต่าอยู่ลำอยู่จูบไอ้จูบเธอเนี่ยติดตามจังเดี๋ยวมันบานประกาศจะเจ๊ยายตาหน้าเม็ดก็ปรับต่อเต้าหมอบ้านก็สาธุหมอบ้านก็อ่อนกับโตใหญ่อันนั้นจะเบียดจะปนังตับในบ้านเลยอ๋ออันนี้จูบสายเต้าไอ้ประซองยืม ก็คิดกูไหมบนโจชนำขมายบะบะขอขมายช่วยสำรวจกับหน้าบ้านช่วยสำรวจมาเจ้าอ้อมลือหายเจ้าไก่ก็อ้อมลือนะลือเย็นโยมยังรวบรวมช่วยกับหน้ากรรมการเคยเดานึ่งใส่กระไดเป็นแบบนั้นเลยโลกไงนั้นโยมกับหน้ามาสู้ สู้ท้ออ๋อไปซ่อมสลายกับบ้านเย็ดโยมนาสลายกับบ้านเจอสู้ท้อจำนวนเท่าจอมสู้ท่าได้ยินเธอปาบนั้นเธอไหมได้เธอปนนั้นเธอไหมนะ แต่ยังเป็นโยนเกศทำไมประซองยืนบอกว่าอ้อมจำสลายก็สลายบอกมีสลายอ้อยโยมเย็ดตัวได้เป็ดขาดเถื่อนบนนั้นเออไหมเถื่อนปามเถื่อนไหมเราไปอ้อยยืนเมื่อครึ่งคือการโยนดังนั้นอ่ะก็อ้อยเย็ดโยมพระฤาษีถาเถื่อนบนเถื่อนบนเถื่อนนะคือการเถื่อนปามเถื่อนปามเถื่อน ออกจากบ้านดังถ้าเธอบ่อนยังไม่เธอบ้านยังไม่ยมกระดาษสู้มันเอาไปเป็นได้อย่างอยู่นะบอกปีจับไอ้เราประซ้ำจองซ้อยกดซ้อยมันจองซ้อยสลับติดแค่กินชูไก่ซอยเท่ากับบ้านแล้วเราจะกระดาษสู้ปัญหานั้นบุญจะโบกพอด
Để phép thả mọt thơ bọn thơ mấy. Hãy đưa đây thơ ba thơ mấy. Nam yên dưới bọn thơ cho. Bọn kênh bọn. Xong bọn bán, ấy bọn bán. Bọn đúng kênh bọn. Bọn xin. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chúng dân nơi để chui rồi rồi bây giờ ta trông chấm rẽ smile đang chơi ở bàn sàn nhưng chấm rẽ giang mình làm bài cái bài rừng để đọc lòng mình smile để đọc lòng mình nâng bằng hà quốc sản sản cứ chấm mình đọc sài cà cà ấy cứ đọc sài cứ miên chấm rừng chấm quốc bảo sản tất cả quay vô cả trẻ cấm thà mà anh trẻ phơ có sao tiệt tiệt hai chẳng thơ mấy đồng bài rùi phật trả tục phòng chạy thơ sở mạng thị hời chẳng về trứ màu ọp rung màu chẩm rơn màu phía bởi nha rướng thô khô cứ ở đây dù mẹ ông và mấy bà cá miên tăng bí sa mạ thạ vi pa sà nà ấy cả lấy nâng ấy cho chong chẩm riêng tha màu ọp rung chơi mà sắc xa thế thơ mấy chẩm bạc đi bạc bán dân tiên có sao tiếp tiếp có sao thân nạ tiên, có sao thân nạ sao thân nạ sao mà thải nó mình chưa làm bại cứu kì bằng riêng tận tình tình những trái hài ọt làm bại và có sao thân nạ rùi phát trạng tông nè ọt lộn phát bòi sát trần trịp mình nghĩ riêng tề ở thô bè bà bà sru riêng chẳng kì tra đằng ở hai mà mình sru tề đồ chân hai kì tra chùm nai bê lì lìa trang miên chăn tệ trang miên sử thiê một mòm sắp cơ bạc cả tớp ách mất thật tuôn với chi rồi bác ông bằng chẳng chẳng ngần thả lỡ bánh hà bác ông khung xua bì rừng khổ sống là nâng bác kê tập bản năng chùn bác bác sát bản năng bác miên bánh hà ấy xong là kia xong chơi và xong ở khuôn dùng sông hôn bản thân chùi bác hạm bởi điên bác ông thông lâu ở tham sông oi ở lâu ở tiên rồi nghe trước đây mình vô là bánh khoai thì đồng tiên ai thì mình nhắc được pin nhắc ba tiên để thả thứ con nó thứ nhà bánh thứ ba với thứ nhà bánh lâu sông oi mình vô là bảo viên chào sông mình nhắc được pin nhắc tiên cái đồ về tôi cũng nặng khoai tại nghe chẳng là na miền tây xa còn chơi tổ lục hộ được lại
Những bố phía thạp bóng Nhạc rù cho phán và bàn lượng hắn thả chi ẩm bớ Đại bà góp tiếp đáo ấy Cô sao là thô Đại bà góp đáo ấy Tớ chia bà cháu Sống rạp dương nẹ thơ thóng Hưng sống rạp nẹ đại bán tổ tuốt ẩm bớ thì dương nữ thêm thọ Nhạc bố ẩm bớ bác có đôi khỉ Ta ca na ẩm bớ Đại viên nâng chiếc cổ sò Đại viên bà góp rôm Thực đáo ấy Áo à, chia cứ tô sắc mô hạc Lô phép tô sắc mô hạc Ông bơ nâng mê thơ áo viên niên Thế nè kẻ tổ tuôn Hai viên viên niên ta Đọc vô niên đâu kì nỉ Đôi chứ nét chung cầm lạc nhóm Mình bị dễ chán tế cái thang toàn được việc Ông bơ bón Đại bộ xa cứ ông bơ đại bộ cọp trước đào Mà chua bài cũng bay Chiêm lô cắn cái đấy Chạy cắn cái đấy, cài cắn cái đấy Hai chị ông bớt đàn nông bà cháu cũng đọc luôn dân thông Chị ông bớt đàn nông bà cháu cũng đóng nhạc đẹp tuôn Ông bớt bóng dân được thỏ Hãy bác có đôi kỳ nghiệp Hai chị bố ông bớt bóng Để hào thả bóng lắm Mình chăm bách tay chị ông bớt Đàn bà sao thông tê với ông bớt Để ó cái chắc ăn bị tiền Để ông bớt đàn nghiêng thớ Tiếp đến nhất là chán cơ tốt thật bà góp để ông bay lên khuôn thần á Nóng như vậy chân người ta bà Hết lại ngôi hết trâu Bên mặt nóng chết thì thân niên Ông bơ nóng nên ông thao lại bao nhiêu của mạng kê Đi đọc kê Tôi sẽ nghe thật bà góp lốm Bà ông đừng bay lên Ông bơ ấy là cáo Bà mất bà góp để ông đừng bay lên kê Mình bán chia sẻ cây bà xa Mình bán chia thọ thì ông đang nét đây Thật tuốt nên mình bán bà góp cho cháu đó Luôn dường kê Nhưng mà nát, xong rồi dây khơi bởi nó tụi bà kia bọc ổn nè Kiếp là kia nên bọc xây kết, xong bọc cùng Ờ, mà tụi bọc cùng rung khóc đại viên bạc ta Viên cơ bọn thứ ba Hello viên, viên chúng ta trong xoay bởi nhạc vi đạc kết thế Ờ, chơi Nè mà thô rạp bà nặng Hoàn thiên theo cái nào sử dụng Được đây của chúng đây Đại nhà lạc thạc và anh cùng Được đây là cái cây Rạc trường đây đó Và xa thoải phá đều được Anh ta sâu và anh cùng Chúc vụ các ông thuộc các ông Về miền Các ông cứ chỉ có thông thêm Không tin đi Hay các sâu Thưa xa mà này chắc chúng tôi Phật bỏ sắp với học nghĩa Đại Sẽ kể lại chắc là Dương khua tài dọc Cả là dương bàn điên sắc xa hai dọc một thiết nữa không bọn mình bàn đi Cứ tha Phật ông bàn xong đây thì lương Coi nhạc kê thì ra và thuộc đọc chịu bọn Nhưng ấy khác thì mới Tiên nét mình dạng bọn Bọn đầy xong mạch lâu đói Bọn chạm đầy thua tiền Lý hai hai bọn Rẹ xa sờ Sở mà thiên sơ lắm, chạp thì sơ trang hồn đó sơ đọc lắm trong vụ của họ. Né, đi cả hai thằng sơ lặng bị dạp hồn vốn để sầm rạch láng đói, rất xa sơ. Về dưới và chạp bị dạp bồn, bồn để nhân ca khoa khoai, chạy chui, nơi không cái ca để Nóng thịt bọn ấy đôi nhạc đề bóng ra nơi gọt đi Mình nhạc liên tràn, mình nhạc bỏ xâm án, mình nhạc tạp tay Nè, rung bọn nâng kia bọn đoàn đoàn Chân hay bóng ra xong tụt bạch tụt giá nít hàng tháng được dạc Vây dạc, vây dạc, vây dạc, vây dạc, vây dạc, vây dạc, vây dạc bọn nâng Ây, áp bạch chai Áp chai dạy mình dạy bọn nâng có chỉ bọn đại dương chạy từ rục bật thị bật thị cha Chỉ bị sai cư cơ rục bật vật nâng bật sòng Sẽ cái đây cơ rục mít vì Aoi bầm lại của này ná Bảo cả chiếc nào ná Dương có các ngôn tổ cổ phụ phục Bảo dương nhân bầm lại ở kì Bảo dương cơ rục nét đầu tây nâng hái Chỉ bọn mình dạy này Né Dương chạy từ rục nét đầu tây Mà bị dương miên bầm lại ở nét đầu tây nâng chung riêu
tê sa nữa nè thọ mẹ tê tê sa bây giờ bỏ nước đó để không thọ mẹ tiền nữa ấy bắt ít tiền nè bây giờ bồn này dương chun bồn kê để tham mau qua đây chân mai sau đây chân được tham mau chân rồi từ từ bên chụp mặt kệ ấy chun bồn từ kế anh ấy có chỉ bồn mùi đại thế nhé ấy nét đẹp ăn một thời gian bọn nó có chia bọn mùi này đấy mà phải ta ăn một thời gian dạ bọn nó có chia bọn mùi này đấy và khi mà đi ăn dạ bọn nó cả thì để giờ chấm ra là sự tập thân phát sanh khi mà đi ấy nó nè sự mà thì ấy nè ấy mới phụ trụ phụ trụ dạ bọn nó cứ tha bọn nó đại dương mà cực trai nhân sanh ma tập thể, còn đại dương vô trai tam sẽ chặt thó tam này sẽ phi vẹt này tam sẽ cái đấy cực nó cứ bàn bọn lại sai, hiểu nhé? Bộ bọn nó thì là cái nó không nhỉ? Về âm về cái nó khỏe về, bọn nó cái nó không cay nhé, bàn về chặt nó ngay chặt cùng được, sau đây ta đây để dây ta bọn nó không cay bọn nó lại bọn nó không cái bài nó không chăn rồi chăn mình nó cài đầu tây mình nó nẹt đầu tây nẹt đầu tây trong thứ kho cất bị dương kho rằng ná chịu ông bứa bọn nẹt đầu tây hay nẹt đầu tây thì tôi thọ đầu tây dương mình ban cho luôn thì tôi thọ này ông bứa nẹt đầu tây đây chắc bạn thơ cá dương như sama tập thể nó này sama tập thể nó chịu bọn mà ha khai đây thấy nhé chịu bọn khai nha ai ơi dương mà tập lọc như vậy đường bà mình là con cam mà bọt đó miền dây ta này ạ cái sao cam mà bọt đó nó cứ sắp phục vụ bà mình này rồi chỉ ba la thì ba đấy là mình là cài cam bấy đó miền ba la thì ba phải địa tiên đấy ba la thì ba nó sẽ làm sao nhé ạ phải địa tiên nó cứ để nuôi kê đấy nuôi trọt và nuôi kê nằm đấy hay mục xa đấy thì nhé ạ mình học được này cam mề cả mấy giờ giờ ở đây giờ buồn con kề để riêng mình ở kia xây kia xa kia đất để kia miền để ăn thịt ba luôn hai nơi nông buộc con luôn lúc chẳng như chùa thì chỉ riêng chùa năng kiểu đồ ba và thì chỗ khóc đấy dân khu khóc ở thì trừ đấy đang hay mục sản hay bệnh nhân xây tiết miền là persona nó nghĩa nhóm là bằng ổn đó thì đạp cái này nó bằng ổn thì dây khi mình đã ảm khóc đầm bay ở thì sọc nhạc nấng ni hai persona dây ở thì sọc bộ khuôn mình nhạc và ni hai persona hay dây nhu nhóm ở thì sọc bộ khuôn nấng đúng với cả thanh tiểu ở thì mà sọc anh khuôn rình chắc phải đạp cái này lần đạp cái này lần persona chạp mạnh nè anh cao mà bọc nữa đọc như nó sắp chết chết nẹ cả cầm cứ cầm để ở đích xong thì đắc khả tân rụt tờ bài phung tục về tên vị nhị bài chắc là xong ôi bật đàn ở đây nữa ấy tiết nè Pê-xô-na hãy nhiên phá rút sử việt phá rút sử việt nó cứ xuống đây tôi cũng bọc bao nè sốc xuyên cứ ở cái chung chắc quá tại vậy chắc là nó có thể dưới tôi có sát thể dưới thằng cái nạn này ảnh mà anh bồn tân hơi vì nó ngay chỉ lồng phê như chắc như cái ở cái chữ vì nó như của tôi bảo chắc là phải chặt anh biết phá rút sự biết nó cứ nó ở vậy xong thì đắt khả ở vậy xong thì đắt khả không chịu nào gì chắc nó có thể dạy phải lần sẽ y tiết và nâng cư miên này bởi đó phá rút sự biết miên này sản phẩm và làm bạc như dây hút lưới ọt bàn cá ọt bàn chìa phải giáo đăng tha và thổ nấm để như dây tới mình chìa phải giáo hai đăng tha thì dây nó thừa ảnh khát tiêu kế thừa ảnh khát giáo kế tiệt nên hai hạt tha sản phẩm và làm bạc sản phẩm và làm bạc này nó cứ chạp đặt một phần chạp đặt nặng hay dương hoặc ngày nó cứ châu chất như dây rồi riêng ọt phải giáo nè và nè na cái gì đào ông kia nó chỗ chật ngục chớp nó không ca làm đằng anh nó về chơi cam bún đó đó là menu cam bay chỉ thì một phần nó cứ miên ấy menu cam bay miên nè áp thịt chi đôi sầm lăng khơi tròn nè đó tới trong ban một phương tròn rồi bọc luôn
nè anh đang hát anh đang bà bạn anh đang bà mà hay vượt chặt đặt một phật khơi qua đang khơi sầm lâm khơi tro cái trong bàn đời tôi chờ đợi nè mà khơi tro cái hơi trong bàn đấy tại trong bàn của này đứng đứng từ tên đại bà là đứng ở đây gì tại khơi tro cái trong bàn á mình toàn phơi phong mình toàn vô phong mình toàn đời chờ đợi nào nguy để vượt vượt thân phong còn để cất trong bàn là bao cái đời khơi tôi chờ đợi nào nguy phiền lúc này nữa cứ áp áp chia nó bàn sau thôi cứ bàn rất chia hoàn thôi chia chết nhẹ cả cả mọi việc căng khỏi căng có thể dần thì và lực non chỉ quan và lực non chỉ quan này thì thôi ấy áp chia bàn à chia bàn tẹt chia bàn tẹt cung cung sót mất một ổn nếp cái này nó khơm khơm vượt bòn sang dương cứ miên ca thui vào hai năm trời cứ ôi tao sọp nè nà hơi sọp ấy là tao sọp nấng cứ cho cùng nung cùng cuốn cho kia hai group on tay mà đó cứ ôi tao đích xong thì mình toàn ban từ thua ba phía mình toàn ban thua ở kỳ vì nhiên ban của bất thân đời sạch đời bất bất khó cứ nói thì kết sọp kì hay cùng kì mình thời cái hội tự giáo cứ cùng cuốn cho ở kỳ vì nhiên và nó đại hai đại càng hoạt động cảm một bọt đọt như thông nguồn năng chỉ chuyện để tạm thắng cảm một bọt để khi ông ủi dưới dây mau thằng ông nhỉ khóc cả mua chứ cứ ôi tôi phải đi xong thì tắt thả ấy tới nắng tới ảo bài được không à nắng chia bà thẹt hay là thay mấy cha tự thị mấy cha tự thị ní xong thay mà mình vô xa ca gia tự thị thằng một thầy một tí nâng cứ sống tay vô nị tạc mệt cha tự thị cứ miên là nạp thị cắt tự thị thật chụp đó thay vào là nạp ba thì như vô bà nam cũng được bảo đấy bởi vì ngồi đọc hết tục cắt tự thị ba nê thà thì như thế này hết tục cắt tự thị lắm cứ vô khó thà xây để miên là ấy để cho người thằng dương như bài nhá thằng ý bài nhá anh nhá anh nhá bài nhá anh nhá bài nhá nên mau vì muốn anh cứ bốn đây cái thằng bất cứ bốn năm nhang ai bộ khối năm nhang bài nhá cứ ai phải biết sang thi chế tệ hệ thuộc hạ bộ khối lúc đi cũng nào đó chắc cứ ai cũng như thằng bài nhá và chắc cứ bài nhá mới có biết được hôm nay thôi và cứ ai chắc cứ bài nhá mới có ai nên là muốn làm chứ bà nhà chứ còn nhà thường thì bà nhà cứ thời đó để sao muốn bị buộc ở chiều tại nhà để miên hết tục cả ở tự thế này mình cha tự thế cứ vô khó thà say cả đó bắt nghẹt hay thì nè hắn miên một lúc chả nát được gần chả nhá ai mùi tiết hay thà để ở ác kệ gì cả tự thế cứ tự thế nó vô thà ông phước có đâu ông phước thế khi nào phước nó chỉ phước lo khi nào phước nó chỉ phước gặp gặp ấy thế ở đây cũng chưa đấy ở phước là phước hái phước tăng xong bây giờ nghĩa là mình ai phước mình khoa khoa mình tăng phong ừ ở phước con nó chỉ ở phước mình ai khoa đây này à lắm đó tự lệ nợ còn đo nó rụt cứ nó rụt muối đã bắt nhiên còn đừng để nó rụt nó cụt nó rụt o nó nhà anh thua đó nhìn để tạo cho thế để trong người hiểu rõ mình lắm muốn chia là non từ đây càng kiểu à non từ đây càng thẹn nên không ai chơi được ai chỗ này cũng đi để tạo được thế lẽ tới nó rút chứ đâu không chưa lần thực hiện hai thanh niên còn lưu nạn thời đó nó rút xem ai còn lưu thời đó đó của quân ấy sai còn lưu thời đó tay của quân sai còn lưu ở thời đó quân ở đó là rùi chết chóc hay quân chết sống chết chóc ba cần hai chết chóc à chẳng nói cứ thà bà là thầm lộn lên trọng chẳng cho mà đoàn nạc thị cạc thực thị cứ thực thị ở chữ bạc bốn bà bà xong ọ côn xong tiền bằng lên trọng phụ như vậy thầy khai xong ọ côn lô bà chà máu ọ côn tại bàn dây về nương quân giả kê gia vật thọ thì ta mọi khát bốn alo và bà ở các chuôn mình đã thiết bảo vệ phần công dây đôi đê công giờ đôi đê đó nhưng được khơi tầng lá dây tầng lần đầu
ai để khai khai tay tăng bảo viên trong lục trong lục khai đá sai đã tiên thầy đã phê bọn thầy báp thầy bắt đó lục kim ấy còn bên thầy sát quân dị khọc kỳ tích quân dị chẳng thua học phải cùng vợ ông cùng ông sống được ba sáu ba sáu thời lúc nào thì khi ông cân nhắc sống trên nhiều món thì sinh đua của ông thả thử vây để hai trận thử bốn vây để chụp bà chẳng được thế này còn là dùng lao cả bị thử bốn hái vô chụp bà bị bốn hái ấy để khâu bị bốn cứ bà hai anh đi mùi bồn ca để thuộc bồn đi nè bụt để bàn khám trái đi chóng trọng tục mà ở dương đấy để cụ thoan nội trả mai để bàn lược mơ còn dùl ông bì tu sân nạc tạm lần thuộc tại miền kia là đoàn tiết khá hơn đoàn tiết cực cực kia tại anh ta rộng mà sụp mái bụng dô lý ca thuộc bọn đi thuộc bọn dương xung đáng tới khá ông tôi lo thuộc bá cứ ông tôi ạ cọc đi kia sẽ đầy bỏng ruông thật thua vấy tới khá cho thua ông tôi lo không bọn ác bá bọn xung thả bỏng ruông để dương bàn gì mà nói à ông tôi lỡ cứ từ 8 ca riêng bật đáy rồi bật bột nâng thả thở ảo miền chất nâng trong phù lỡ chất nâng chữ cô thống á chân chữ mũi thở miền chất nâng bật tọc máu bàn vì cha phải dương nâng bật tọc máu bàn ẩm bơ thoát dương nâng bật tọc máu bàn kết càng nghe để dương thua nâng ខ្ញុំបានគាត់ទៅសុំពង្រួមនេះក្នុងវគ្គទី5សមាធិទាំង5ដែលក្នុងសមាធិវគ្គកសិញ្ញៈធម៌ណែតមានសមាធិ8ហ្នឹងក្នុងសមាធិ5ហ្នឹងគឺមានសមាធិ4ហ្នឹងដឹកនាំឲ្យទៅធ្វើអំពើល្អហ្នឹងយើងយកពិចារណាមួយមួយថាចេញដំបូងសមាសង្កបៈ អូបងសេដ្ឋាខំបង្រួមចិត្តគិតធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបានចិត្តនឹងនឹងដល់ឲ្យបានល្អដល់បីទៅត្រួតទៅដល់សមាវិចារសមាធិអន្តឯកតទៅទៀតបងសេដ្ឋាត្រូវវិចារហើយនឹងអំពើយ៉ាងដូច្នេះសំដៅទៅលើចិត្តនឹងជាធម៌ចិត្តនឹងជាធម៌ចិត្តនឹងជាអ្នកដែលនាំផ្លូវ trong bồng ruộng máu dương mà nhẹ nhẹ ông bơ để dương thứ dương thứ chết kết cú luôn dương thang ông bơ để dương thứ nhẹ dùng một cách tiêm một xong cái đấy tiêm một quát cái đấy từ cái thang ông bơ nữa ta xong cho tam thua cái bà chúa dương thứ tới nhẹ thằng trái mưa tới khi tam thua để tam bất đạt tam thua xong miên là ngã nhẹ đấm miên để dương của dương chất năng này không luôn dừng luôn dừng những tâm ẩm tươi những thứ tại này đã tới thiết kì mưa ạc bạc đi chẳng hát bàn bè xa mà xa bốt tay anh ta bệnh thẳng này ẩm tươi để dừng thứ sẽ là bỏ dừng kì mưa bị khả năng tức kì khơi ta sẽ bỏ càng khả năng tức đôi chì ai sẽ bèm chứ nông ta có nâng để nít nít mà hà xa mốt nâng khơi ta ạc bụng nâng tức để ta bất ạc nông lộ vì chân chân nâng tỏ được tiền chúng mà đơn đi bán sinh thay là mất bán sinh thay ổng tư để dương thư nâng miên ta dương tê để mơ khơi lúc miên ta dương tê và khơi thay dương miên thư ba bạc cam hơi chắc ba thì miên ba bạc cam hơi bần tay bê khát dương thư lết luôn mà bán kết bí chá là nào ổng tư để dương thư khi ổng tư hòm mùi thay dương chôn một bộ ạ dương căng thua cổ rốt mắt thua
pram thot bay ot phat sra ot mien luoch ai ke nei cheh chom chom tae ot snak snak no ne to sai phukon ke ne kin mo ot khoy a pdei ke ko mo ot khoy kin ko rop ke aun ne neak batei tiet nu aun pi na mo khoy yeung yeung mo khoy ba pichana tam thuan nung tu chbas che ba pa kam ampeu ba ampeu bon kư nơ pe na nơ pe po pumruom khnie mao yeung thveu sot thai nung vo mien lie khnie ba phong bon phong mneak mneak ta ne pe khlas ko tup vi ban ta vi thveu ba pa kam ta tae pe khlas ta ko khom thveu ko sang ta bon tae lathaphol ti bomphot krob trisdai tang os trisdai phuput có vàng thay như thế này, tại nét có thể tiếp tục thay như thế này, cái thứ này bầu, đối cholesterol chẳng, cholesterol là miếng ăn, ăn ó hay là cọp, bầu trong thân máu cái bẹt thằng này, ai miếng cholesterol hả, vàng sợi thay này ai miếng ăn cọp, chớn chớn, đấy, vậy. Dạng như thế này hai dương ba bậc cam dương các ông khen chẳng này này bảo cái nào bộ phải trong khen tay ông bơi là o nâng vì là o chiếm dương tàn con này để bộ phải trong khen tay ông bơi là cọp nâng về cọp chiếm à nâng về cọp có vấn đề ông bơi muốn muốn biến tùng nguồn cọp nhiều tùng nguồn khác thơ là mà đòn đấy ông bơi là o thơ trong bộ mang nó bộ tới về gì đào sạt cọp nâng được khăn bê này khi nhóc của kỳ họ nơi khăn ông sọc mày sọc này đi bỏ qua hôn cái đấy người lúc nhạc miên thông thông luôn lời rọc kiếp sân toàn phía trên thôi luôn đây sọc luôn phía trên chiếc áo bỏ ra chiếc tại quạt bàn nồi miên bán á quạt từ xong sang quạt nó phải mang lôi quạt ra hao đi thưa con cả thân con ca nó mà nó phải mang lôi phải mang xây đi khi ông xua thang bộ trộn kia đấy mà nướng nắng bàn con nó có bàn bạc cho bố khi ông trả lời ọt miên thói trao đi ọt miên chất đi và có cảm tình gì à đôi kia chứ dương cho nó khiến có đôi kia chứ dương châu vọt dương không mà chui co sang tại một cái nạn ớt không co sang chất dương ở ba mọt nó cứ biến nó lại cả đôi khi lục học hay mà cái tài lớn cho mình vậy à lục phép tu sạch của hạn nên dương crop sống có bị ớt ban nên tê là nên crop sống có dương dương mình ai khai chuồng từ gì bộ lại chuẩn bản dương nâng tay và cán dương luôn chia chia áp phải chuẩn này à đây giờ chuẩn nhưng ta là hơi tê tìm pro bài bản nhưng cho bạn biết thả thì chuẩn cứ chuẩn để thuộc ba phần trăm bắt chuẩn cứ mà nước đại thua ba phần trăm chân bị phụ ba cái này dương áp bán con trẻ tròn lớn lên thế, dương không tăng luôn cho đôi, còn tái chất dương, mọc chất dương, ọt lạc đồ, dạng được như thế này, nhưng dây ở đây tới cái thang, ọc bơ là ổn, tôi sẽ bằng ổn, không, không cây phương ấy, khơi thang, mình mên chặt bạch thang, mọc vật, bạn có nên, bởi mọc vật, ọt thông, chúng ta không chất, ảo xa thế, trong cuộc sống ọt bạn còn thế. Tôi đã không xong ăn chất thật mà xong chung với những vật sẽ đáp thuộc tới bàn châu xong ổng quân xong ổng quân rốt hay chiếm đại mến tục xa hương tục tích chiên thầy hương thả đặt thầy ôn vào vật đấy ổng phá trong thả ơi vào vối châu bảo bảo thằng này nhà chú cháu du về để cho sập lên phòng vui tin tụi bà thế mà hay đi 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 m
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
muối về muối tiết việc thả vừa ở quýnh cứ thả dơ khát máu việc cái quýnh thầy họ đã bị co bị cá nhớ cũng gì quýnh cứ quýnh trên mà nuốt con ta mà nuốt nhớ việc trai thì tiết bên bị bấy buôn tiết mẹ mà nuốt sợ tên là chà nó lúc đầy chán lúc sợ phải to có lúc thì phải lúc sợ đi ra có lúc thì là ruột lúc sợ tê vô lúc thì tê vô ra ta hình bình đấy có bao nhiêu lúc bình đấy chứ bắt thì bắt đọc hắn bình lên thế hả thả bắt đầu bình thế chứ bắt không bắt thì bắt mấy ôi vì bắt bình, bình thế là chứ mà có cái gì thế bị áp thần đấy biết thả bình con trai dân thì dê dù mấy cũng ôi sắp bán thế nè chết ôi như thế mình chết đáp bàn phòng thì bị xét ôi côn chương chào dương tôi đáp bàn phòng nên chúng tôi chia chụp vật nhân phòng bởi chức thế đáp mình bàn thì dương tôi cả ôi vì tôi chứng đáp bàn dù bị bạc nên là mấy bọn nó là mấy cũng ôi ta vô bị báp thật báp cho thật lập kê rồi kê chắc bọn mình thật lập cái nó quay đi mình báp thế hả bọn nó là mấy bọn bạn bảo quát bảo quát đó làm bài chứ bọn kê lộ chan thật báp bọn nó cho nó ôi thu ôi thúc phải phát thật bác bảo này chứ bị dây chân về đức chân ai đặt mấy cái về sạp bác bà này đối lục kiếm nên là sạp hợp tôi phải bảo vót á tại dân mà thưa chất dưỡng ôi rõ bốn một cá thể biết thật là o rõ lắm chỉ biết luôn chúng ta dễ đất mấy ở dưới này đừng thả là o lắm cầm rất thầm màn mà hỏi cái này bay từ đây nó bay tâm như chưa bị vô lắm nên là mấy là bay ôi con trao dân tại khi nó mê nhắn để lắp bán thì được bỏ được bạc nó hò hả tôi bị vô thả bám cứ chín chín thì tôi bám với hết mình không điên sốt mà sau chui mơ cái ca ấy thì cua chui mơ bà phải đó đừng lo cái chi về mấy là mấy ơi mấy là bà phò chui cái này có xong nhớ coi chấm dương và tội và bà thì ca chặt chung nó còn chẳng đó và thay dương dây đặc quốc ấy phải đó mình tạm bàn mình đâu tạm bàn này tôi bà dương chặt mà chỉ nuôi nó tạm tạm bàn tiền chẳng hơi xong ơi kích được ọt tiền cứ mấy ơi con chào dương là dương dây ăn thì ba bị con bị bám lắm về ghế tập hòa và bò nâng là thoát tông chùm đẹp cơ chùm bệnh là muối hay chùm bệnh là thò buộc từ tiết đâu rồi chỉ được bạc được bốn cái sự kết mớ tôi là chật là bỏ dường ta chật như bên lúc hạ tô xạ mô hạ thế
Bên chúng con bớt trong đám bài thế. Ta chất nhớ về nước cả đốt thả đốt xa mô hạ thế. Cứ khác ở phía sau người ta hạ của xoay chất đọc bì thế mới cả được chất nhớ thế. Và hạ của xoay lên về cả đám chứ ba bài đến chất lộn lúc của bố tôi tập bố của bà bố nè tôi có những đầu quạt và bạc này nè tắm ba yếu mà một kênh lỗ và bạc này rú ạ có sao là chất cả là nè anh ấy dừng dây tập kênh đã điên đã chết thò phục phải ba kê ờ dây thọ ở ngay tôi được bốn cứ dưỡng thưa mấy ôi mà hà có xót cả làng bắt đầu dưỡng dây mà hà có xót để chắc mấy đọc học bản thề chắc có bà sẽ đọc ra chẳng phải bán thầy dưỡng rồi bị thi mình vô rồi mấy ôi con cháu vô rồi không ôi ba sợ ba thì cám có vô lắm không bây giờ ba sợ ba thì cám là mình vô lắm vô lắm làm bài mà một kênh đồ chắn chắn chú ai sống nên chú gần hà thầm ai thì mới hết thì bà bố đang cho mình mẹ bố lấy và nâng đại đội đầu sẽ lên nên là ta thà sẽ mặc một thêm buồn tập hợp thêm buồn mẹ lúc nóng lương tập hợp thị là thang kỷ của bạn chạy cho lương tập hợp thị tập hợp thị lúc nóng là thang kỷ của bạn bộ cộng đã ao bằng bấy tập hợp thêm buồn lương bấy dê dêm tốt ba mạng một sau đây mình còn có không ai cần xây cái đây là trọn nhá để ôi tự lo luôn ôi tự lo rất là tệ mình lo cần người ta mình lo mình dễ nhung nhung kê mình lo mình dễ có hỏi nữa tự mình có mọi cái hả nó đưa ảo sao ai bò bò nó để lo cần đấy lũ ơi ôi lê, ôi lê, lê chó tao. Chị Diêm lê. Lớp bên gì đấy, bồi bọt bọt đông lại, đã kê đã ai nhé. Chị Diêm lê. Thế cửa xó lê thấp cả đấy. Cửa ôi thả, lạ thả ôi cuông vung. Ôi bàn chân. Chị phải vô phép to tập tiệt. Mình như mơ tao. Hả? Nó mà thăng cái cửa mạng lắm. Tụi mạng của thế bố đứng kia rương tụi mạng thị. Tệ của thàn bố đứng có chỉ rương tụi mạng thị. Chiến bố chỉ rương tụi mạng thị. Vẫn được ai cho cha nó tạo chế bị bạc nó bán. Nó chúng tôi không tệ của thàn bố. Nhưng cho bọn này chúng ta cần đã về dụ bó còn thay chân cho tôi kết tâm. Để ở quân diệt nhóm để bạn chui chui xoay chui sạp ở trên diễn đoàn vũ kiếp và xong nhớ người chân là bây giờ như người ốc để ở dù thọ cần để dù lý ấy và dùng xài thọ cần để bạn chui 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 để kết tập xong thế ông lô của bà tỏ bà thị ca để chết đất của chúa thức xe mấy bài hát nó dùng cả đám sống dễ phải chọc và đừng chọc rồi xuống bài hát mới chết xuống bài hát mới chết độ nai nó khơi bệnh sợi cứ như thế thì mà đôi nhớ nó sạch thì qua cái thật sạch các bạn và xuống thật sạch ấy
cao tiết rư tê slap hai cao tiết rư tê lúc nào mẹ dự bó chọc xong bạc kì bệnh nhạc slap hai cao tiết rư tê rư slap tâu sôn bây giờ mấy nè nó xong hỏi chuyên viên của xa bạn bị bệnh nhạc đâu xong các bạn đây làm hơi các tiết được tiền không là thế để con nó kênh micro thế kênh báo lại báo quật mình làm được nhâm gần là xong làm toàn công tua nhâm gần là nó sợ con nhóc nhâm lo mình mình nè nó quật sạp tất cả rồi ធម្មតាធម្មតាទេពុទ្ធបរិស័ទ
ក្រោយមកចិត្តតច្ចរូប
rút tiền này và cắt bị chết nơi khuôn không khuôn dưỡng về rút đối chứ nơi xa trong khói cứ ốc tất cho rút cứ rút cắt bị ủ tốc nế để nơi xa không cùng đồ cho ông ấy nâng đối chứ nơi cả nà sát sạp hai bộ cố lý sạp hai chọc trầm nâng cả là toàn chọc đấy nè công an giang nam ninh khai đầu dọc tự đằng dọc tự cọp đầy vì ai đào vì ai sập vì ai lại ai cá ai lại su thật ta khai nó bị cay phí đồng trái ta khai thay mấy chuyện đồng trái chuyện này thay mấy rứa muối đồng trái đi rồi đi bắt tờ hơi té vi chết việc chỉ hai ỏi cá khai đồn thăm mây tá khai đồn mấy mà mấy chỉ khai đồn chỉ đồn trái tá trong miếng bạch trái xây này miền chi miền tập để chẳng có miếng cục tổng chẳng tới có ỏi miếng khai thăm mây đối với khai thăm mây nè miếng theo chuẩn nguồn chán chưa là được đồng khai đồn muối hơi có khai thăm mây mà mấy chỉ khai chắc mà mấy chỉ khai thăm mây đối chắc bọn trong sầm đấy thá chiếc cơ ổng bí phốp phốp cơ ổng bí một phán tiên khi nông ta đếch chắc một phát dương thần chắc ơi thang thang bọn chứ nè một phán tiên cơ bí tâm là hát nè tâm là hát cơ ổng bí vi thần nhiên cơ bí phát sát cơ ổng bí sở la dạ thần nặng cơ kỳ niềm rút cơ kỳ nguyên thì nguyên cơ ổng tí sẵn khả, sẵn khá cơ kỳ ạc tử chia đối chứ nét ạc tử chia chia chị đàm hai nế hai có phương nhan ai miết sẵn khá nít ban đó bốn nửa ba, phải nâng những gì ở dưới dối ná ở dưới còn khó thá sẵn khá nít cứ miết à coi nhập thị sòng khà phó miên à coi nhập thị sòng khà phó nè nàng ai nên rung ba vai trở lại hay sao đây chẳng tới nữa nàng ai hay đo miên miên ảnh đánh chia thị sòng khà nữa thì tiếp thị sòng khà thị sòng khà chẳng đi hơi để ao dưới cờ nó không phục bay đi nó không phục bay nâng nè ao cờ ao vun vun nè nâng và bắt tay vào su thà đây ta sạp hai miền sạp cao tiền ạp sạp ạp miền cao tiền thì có phần tay vì nhiên cao vì nhiên vậy đi xong thì cao lớn đời xa còn làm cảm cứ ạp thì xong khá tạp tay ôi miền vì nhiên thầm mây to thật thiệt đôi chứ này vì nhiên thầm mây ai vì nhiên thầm mây nè mình mến chi vì nhiên rồi bó vì nhiên chạy vì nhiên chạy rồi lúc hơi sau bây tập ba cho con nhé chặt vào dưới này chặt khơi chặt lưng chặt lưng khơi chặt chặt lưng luôn á cao thái rồi luôn cao thái rồi luôn cứ mình bán nâng chia chặt muốn màu chặt cào mềm chỉ chặt muốn này cứ chặt đô rồi hốt dương mình đây không mà quất ở sông xa đi rọt cao chiết mà rọt mình ót kẹo này chiết nè dương mình đây như chặt nam vui màu màu tăng nứ đặt tay là đại lên dương mình chả làm chứ cho nó thật chặt vào máy nó đây là chặt mùi nó phát thể chặt đâu là hụt đấy chặt khơi một đôi chặt lưng một đôi chặt khơi này chặt không thứ một đôi chặt này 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 lưng ấy chẳng thở hay sao bây ta chặt ở đây chặt khơi khơi nữa chặt khơi này chặt khơi chết chặt khơi này chặt khơi chết co mình men chặt ở đây này chặt mây là hụt trong nâng được dây đôi mà đấy nâng thả sạp tàu hỏi về ở bình yên hay sâu không mùi khả nặng chặt nắng xe phải nông mà khả năng chốt tiện chặt đúng hai lần tha chặt thay mấy đi chỉ chặt chặt vừa vào ngay nó vào ngay nó cái vùng dưới nó cái vùng cần giấy nó sợ là chặt mấy thằng ọc ọc lên chặt đài này mà đây lên chặt đài giang ngang mấy đôi thì dương mình tức stun kìa tức stun là hô kìa dương đài ban mút tức là nọ tức stun là đài này mút tức stun là nọ năng hay miên cái ai ăn miên say rồi mua em người ta hô rồi đó thằng mút tức mấy màu bên nhà đài à màu bên say tiền vì yên dương chân này chặt dương chân này chặt cao thái rồi lột thấy chặt thay vào cao thái đói miên và chai ghi cột cọn lợn không phải để chặt một bát
cứ đời sáng ạc thích xong khá đi hãy để nhăn ở nhiên vị nhiên thầm mây. Vị nhiên thầm mây nít đối phải đồn thầm mây chứ nặng mình mến chịu phải đồn chá. Hãy vị nhiên thầm mây nít mà phải định xong thì thầm mây nít mình mến chịu vị nhiên chá thì đối chết sắc cái sắc tới cơ đó mầm miền này. Có phần thái vị nhiên thầm mây cả đời đời còn lạc cám nhiên bồn nhiên bác ăn miền. Tổng hợp quân lộ và trà máu cho bạn xoay bạn chui xoay để nhớ là trong xoay bạn đã bị nhạc tiết đó, nhớ bạn là xoay bạn lo ăn lũ nhưng mà nó không tông cái bọn là chuyện bọn tế thế của thờ bánh hát thả cao thái sạc thiên ọt bánh hát thả cao thái sạc cao thiên được ọt của bánh hát này mình mới mến miếng về sông phục thả sáng áp đi lương lương bị phục lô kêu này để miếng phục thả sáng áp của bánh hát thì được bán thả ta nhận được cao thai nó được từ phục lô kiếm đi bây giờ sạp tới các vị tiên thì nông lấy cái sạp đấy chung bằng ái cho nơi cả mùi thế mà vô nơi ắt được mà còn gì thế vô nơi để bị thẳng mấy hay là cát để sạp cứ cát chúng ta bây giờ cát chen tí cô mà tài nó rút nơi chi bộ phương của mẹ hắn tớ là dụng chất sắp thăm, sắp xe, sắp bẹt, sắp ca, sắp sạp từ vên tư. Nó kêu chỗ, nơi mua nơi kia mình kia chỉ bụi nhịp. Một đời kỳ dê thật tâm là của Phật Phật Má. Vì chỉ kia của bánh hắn ấy thì bánh hắn tu tư thì ổ. Nơi không có Phật Phật Má chứ. Phật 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 Trái Thá, mẹ để sạp tớ. Vì ai ca, người mừng ca, tụ tám. Càng khó là bỏ chứ mẹ của chị. Sát na tên dí tí các ngũ thọ. Nó cứ chứ nói thật, đó tam căm. Liên thọ liên, để ai cao tiền. Đó sao, ổn ngũ được ổn miếng, đó cao tiền. Không sát na kê đó tê tiết. Kiên dì thà ca na, vua. Không sát na, đó tê tiết. Kì bông ái chứ lơ hương phép kì tê bỏ kì. Phép kì tê, kì nẹ chặt chẽ, kì nẹ bỏ nót. Ôi, nẹ đã cao nó nâng. Cả tiết rừng cả tiền. Sạp tới từ thần xua rồi từ thần ở rộ. Nóng xa xa cái nâng cái thần. Sạp tới nâng. À thì tế kế nông từ thần xua ấy. Nên đẹp mình thử ó chọc lắm tên từ thần xua hẳn. Vẫn mà cả tiết tế. Thế là thuốc tên ở rộ hẳn. Rất là nơi bánh hát xa xa chân. Vô bánh hát nít yên một thiệt là tan. Xa xa có hết vô ở từ hội dư thực vô. Xa xa kế được kết. Vô có cái cảm khóa lắm nghĩa. Chết nghĩa là ăn nguy hại. Tôi chứ nét nó cả cao bị thiết. Nhưng mà tôi tạm cao, tạm bị thiết, tạm dùng cung. Và khi nó trong cung Phật Thạc Sá, như bị dối tạm bình Phật Thạc Sá. Nếu bạn cho thằng ông nên tới vừa mấy cái bảo thề về thân ông Thạc Sá kia bị thiết. Cũng không biết thật, ế, ở đây cao bị thiết, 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 hay dùng mua nít chứ dùng mua thu tớ dùng rạp sát lốt là càng màu hay càng nít cho mình đã xong được cho mình đã bị chạy mình như thầy dân ấy bị tấm ca chênh bị tên một đài nó để giúp bác của mình sẽ nắp sát được mình dấu xong nông nít chỉ chất cứ thả nây mùi để dưỡng áo ấy thả mấy nấm nây thì tì ở xa thả càng màu ở miền nông bật đấy chạy xong một ăn càng nằm miền ánh hay miền ánh nó ngọt hay mùi tiết nông nít để thả chất กะดลุกกะดลุกอันนั้นมวยเจตมันยนต์ในที่นั้นที่สมยนต์ในที่มวยตะพนังที่สมอคุณสมอสมาสมอคุณดูขอได้บานเป็นภาษาช่วยฉลายเราเป็นเจตโยมนะฉลายเตฉลายมันน่ะเตก็ขออยู่เวกบอกเจตปิยะเจตโยมใส่ไทยฝ่ายรอบนี้เวเต Chẳng hãy phát lại Rước lọc hơi Có tiết được tê đi
sạch to mà có là dây chết dây cho bắt sẽ trâu đấy nè rồi dùng đó làm ta xoài tung á con thả này cười lắm ấy กิจการเนี่ยเกิดเจตปานนะเกิดเจตปานให้ทรงไปจากโลกศาสดายืนปกเปิ้ลในเวสานุสติเย็นปัญญาดำอภิกากรรมรอบรวดเจตพิบุญปกเปิ้ลจะรอบรอบเมตเวสัสสะให้อันนั้นปัญญาเคยจังได๋ ฮะจะมีเยอะนะการพุทธศาสนาสลายอย่างไรโอ้ยโอ้ยยังคิดสักบ้านช่วยคิดแน่ฮะช่วยคิดแน่ไอ้บทนาเยอะท่างอบหายมันก็เตี้ยฮะก็เจ้าพระนะปัญหาเจ้ากรรมพอเลยเพิ่นราตัว กับพอจะเปิดนาละตัวพระอรหันต์สร้างบารมีมานึงทุกสรรพสมอยู่ทุกระบาดนี่พระบ่มันก็เตียนกับพอนึงนาละตัวกันไว้เนี่ยบ่เอาจ้ะฮะจึงตามกันไว้พวกพระเสียเตรียมเสียจะบ่เพิ่มมาพอนะอยู่ก็นั้นไปเอิ้น คืออธิบายจังนะฮะการไปเนี่ยช่วยกึดช่วยกึดช่วยสลายให้ไว้ให้สลับบ้านเดี๋ยวนั้นเจ๊นะมาเฒ่าเจ๊สักกาตายสลับบ้องพาละวงได้ฝากเลยถ้ากัดได้เฮ็ดใจต่อกัดมันกัดบ่เอาบ่ได้ต้องเอาลูกแม่นน่ะเด้อเฮ้ยเจ๊นี่ตะไล อะไรอะไรก็เลยเลือกผู้สะพานนะวัดนักเกียรติมีกุศลกุศลเราเป็นบุญบุญเราเป็นการเป็นสลับทอเยอะเป็นอัดเป็นใจยิ่งทอเบ้เป็นต้องปรับเวเปล่าอาศัยจิตตัวไหนปรับยิ่งทอเบ้ ต่อไปนะตายก่อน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 ตายก่
Nó biến. Đó. Tôi phải cầm to từ tiền. Cuộc kể lại nó đâu phải thức cầm. Cầm ở bên bị bạ. Nó chui kết xe mấy bài dễ ở xa phá rồi ổn nế. Đó. Bà thơ hơi từ xong bọn. Đó. Thơ bà là mấy hai bên bàn trả thêm một phút. Rồi thơ thấu. Còn đang bị đa thì trả rồi chứ. Ừ. Ôi chú ạ. Hả đang chui kết xe. Chui kết xe. Đó. Thế bà ổn luôn từ đây trọng xung phạm mẹ đúc. Cầm mắm sắp tế bị phát dịch tệ. Dạ tay chân hay dắp và lấy tạ ta dạ. Cầm nhá chặt chạy sắp. Thế. Ôi phục phúc. Ôi thọc tiệp. Phải bỏ thân ra như bán là tua ra thử bán. Thế bên bà lấy. Bà lấy đó. Mình sẽ chở nó. Kaya thắp phê tế và rắm mà ra nà. Bật cho ông phí bài kai tìm lê khăn tấu. Đó. Xúc kể tên sắp kèm lục. Kèm ông phát tế.
ก็ถามสู้จะเปลี่ยนบรรดาอภิเนกาสลับเต้าตัวการมันอภัยยังตุกตะตันปฏิบัติตกตรงอภัยภูมิเปลี่ยนจะเปลี่ยนอะไรนั้นขอให้คืออย่าไปเราจะช่วยกันคะแนนเท่าไหร่แต่ไม่เจ๊อ้อยอ้อยรู้สักวัน อ้อยมันรู้เป็นกำลังชัดเพื่อการเงินพองจะบ่นพองนะเรื่องกรรมบุญยางออกมาในกรรมขมเอาออกพอลขมเอากรรมซ้อออกพอลซ้อกรรมจะบล็อกเนี่ยออกพอลจะบล็อกเนี่ย เป็นกรรมประเภทที่บุญเธอต้องเอาไปไล่กรรมไล่กิเลสนั่นเพราะมันออกกิเลสออกกรรมเสร็จเราจะบริบูรณ์จังยันโยมเราเนื้อเราเรื่องพร้อมจังเป็นโยมไว้ทำไมอ้อยอ้อยไม่รู้เรื่องยันตักเห็นโยมบ่มีจังจะเจ๊กเนี่ย อาจจะมันเถื่อนบนเถื่อนบ่าวอะไรทีละอุทเธอต้องบานบนบานบ่าวอะไรนะโซนอะไรนั่นต้องช่วยกิจเยี่ยมไหมอ๋อสับเนี่ยบานอ๋อสับเนี่ยบานได้กิจทำเป็นการนุ่งรู้ว่าเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ เจ้าเจ้าเจ้าตะปีปีบ่อบัดเกี่ยวเจ้าที่เป็นยักษ์เด้อเป็นยักษ์สัตว์เมื่อจะขันได้กลมเจ้าคือตัวอะไรเนี่ยเมื่อรู้นะเมื่อจะขันปรามนั่งรู้ขันเมื่อจะเนี่ยขันสัญญาขันจอดขันเมื่อขันขันปรามเมื่อการเป็นรถทำเป็นนาคา เป็นรู้รู้บอกก็มาจากเขาเอาเลยขันปรามจากเขาขันปรามจากรถไปถึงเป็นนาสลับเป็นนาคาเทกินเจนก็มาไปไปเดาฮะกินเจแบบก็ไปเดาคนตาย เนี่ยได้อาเรียนต้นรับเป็นปานเจได้เธอบนเธอก็ซ้อนรับอาปานเจข้อของไรตามเอาให้เจ้าหาได้บางเกเกินเจสักรับเป็นเนี่ยสักรับเมื่อการเจอาตาฮะบางเกินเจจังเกินเจตาบอร์มัน ผู้สถาบันการเราเป็นประกันอันต่อไอ้ใครจะเป็นอันเป็นไอ้ให้ฮะอันก่อนบ่อจริงๆนะอันก็สบายกันได้ฮะอันอันไอ้เจ้าไปเด้อไปเมียนักการเราเกล้าการเราบ่ให้ไปหลานถึง จะสั่งให้เจ้าเวรเราไว้เราการอาจบได้จะปานหาเยื่อเรียนดีเยี่ยมไหมฮะอ๋อตับปานจะเรียนฝึกซ้อมจะเรียนออกจะต้องเวลาสมาธิสมอ๋อยังหาช่วยคิดคะแนนจะซ้อมจะอบาสอบาลิกาช่วยคิดคะแนนไว้ ผมเหมือนจำไม่รู้หลับเท้าอายยังตัวเชื่อไปชาติแท้ประมาณนะนะถ้าถ้าหลับให้มันก่อนเราจะช่วยคิดเนี่ยเป็นเต้นตาเยื่อจะยังไปอ๋อหลับมันหลับมันจะเชื่อเวลาฟ้าเวียนจูบอลแต่คนนั้นเต้ก็อ๋อยังโยตตาไปยัดก็อ๋อยังโยตตาปรมัตถ์
như mọi dây tóc ốc bếp nghe đặt nguồn vuông tàu một tuần đề mọi dựng sai thật ná có bị bạ rồi chấm tâm lập ngày đến trong cả đà thơm hát tôm mà phải tốt tôm phải chọc tâm phần năng ai đó, bỏ phi cả lạ ai bỏ phi cả lạ ai ai ôi chưa kết thế chế thế rã mình thế rã bọc xong một bức đề có xong là một kế tàu kích tàu liên xuất thì chả nà một kế hai bạn là bà sọ bà sọ ca chui chui tốc chui tôm chui kê tàu hòm chân chân cả lá ồ hơi là hai công tích bọn chui xàm dưỡng cơ tật khai tê xàm nâng á dễ tà nà bê phun bên chào chê ăn khmai vô mọ bọn con chào ai dụng thì xàm tập cho cá sổ đi xàm tập cho nà bên mọ sọ khmai phai mấy gọn vô lại chứ thế chê xu chê chơi chê bác bật hoa khmai chiên có vô lại chê rõ bót có vô lại ở đây đây bật bật hoa khmai chê chê đó อ่ะเด้ไปเจอสไลด์พุทธศาสนานะพระกาถรนาจังอ๋อสไลด์อ๋อกระโดดบางทําออยอยู่อยู่เย็นให้อยู่เพื่อนอยู่ที่กระโดดนะก็การออยพระออสเตรเลียไปออสเตรเลียออสมอออะไรได้ก็จะจับจับต่อออยกระโดดได้ออยจับจับให้คน อ๋อเป็ดโอ้อ่ะนั่งบัดนะอ๋อจะเป็นอ๋อดังทุกการลงจ้ะโดยเป็ดเป็ดโดยเป็ดโดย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 
อนคำนะบริจาคเงินทองกึศนามต่อถกเทียนเธอไม่ก็อ่อนบอลจุยนามเยิ้งเป็นการเชิญกันแล้วเธอดูไอ้อารมณ์ใจต่อหรือก็เป็นการดูไอ้ก็เราไม่ไปอ่อนจามจับคนที่เคยจุยนามแม่ตามมีเธอตอนก็ไม่ได้พิสามุนยูหายมาครับสุดอ้อไปทำเงินเยต้าสุดามาเอาไปกับเยต้ากำลังอยู่จนหมดรวมก็เลยมีชนะให้เราจะเก็บต่อตัวเตี้ยมาตราเจอมันเก็บเต้ดูชนะเยอะการขอเงินได้กระชังแล้วเราก็ช่วยเนี่ยไปยังส่งไปเจาะว่าต้องออกคนเยียดยมนะเนี่ยเธอบอกโฮมจะตายอ่ะฮะแล้วคนเก็บก็ออกไปออกคนเยียดยมไปมาส่งสารแต่ให้มาตัดฟอนจะมาก่อจะมาหาสมเจ้าไว้ออกคุณชาในเจ้าเนี่ย